Lord of Lemon, let me quickly tell you this word. It's like you are playing with your life. You are playing with your life. You no dey sick. If you dey sick, you everything wey e be say you dey do for social media so, you for no dey do am. Lemon, this time around is supposed to be a time wey you go take stand for yourself. The time wey e be say you go take treat yourself. The time wey you go take reason say how this thing take enter you. Now you dey say forbidden thing, forbidden thing, forbidden thing. Okay, now as you now know say this kind of thing dey happen, I no know una culture. You understand me so? I no know una culture. Okay, now wetin be the way forward? Okay, na to come dey come out for social media dey talk blah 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 blah. Na that one come be the way forward for your own life. I told you the other day, if you are not okay, if you see as your life be important than you, to you, your life important to you, tell the two women wey dey your life to go. Yes, tell them to go. Because as me dey see you now, you never ready to even face, even solve your problem. You never ready to solve your problem, my people. My people, I greet una according to una time, place where you from dey watch us. I remain my humble self, latest Aproko News TV, aka Edioran CY Gist. Follow this page and like and share. My people, I see Lord of Lemon dey come and come dey make call. Alex, Alex, Mary say she na orphan. Okay, when I go marry Mary, wetin be, we no pay bride price to person? No be Mary papa be that? No be Mary mama be that? Lord of Lemon, make I first ask you, say sense you no really get for this life. And you no even ready to even get the sense. Sense you no get, you no ready to get sense. Now, when you go for court, why dem no say make you go bring your papa? Why dem no say go bring your papa? No be person wey no be your family sign as a witness say you marry this person for court. As a witness, okay, person come this life, e no go go. Person wey e come this life, e no dey go. Let me make my example with my own. When I wan do my marriage, I invite, I no get father again. I invite my uncle to stand as my father. When my junior ones wan still marry, I no get with the same uncle for me to sit down as far as say person dey wey e be say e still represent our father for the family. E sit down to take the bride price. As far as say na the family the bride price enter. E suppose to say your na person papa, without person papa no come dey alive now, e no go do marriage again. You wan tell me now before your own father marry your mother, e still get papa? Or your mother still get papa? See, no dey talk like you really be small pikin. You never no get sense. No wonder wey e be say Joy dey use you. I wish Joy, Mary fit still dey use you the way Joy dey use you. I for no too dey, Daisy, I no too get, e no go pay me for body. See the wetin dey come out for your mouth. If you no need your wife again, you know what to do. Take as their mama dey there, that big mommy dey there say, I no need this thing again. I no go fit continue. Marriage no be by say na everyday fight, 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 fight. You look and say you no fit. Tell them, I need my bride price. And I want divorce for me to have rest of mind. I want focus of my life. You do everything needful. Become out, Alex. I be think say you be nailed man. Alex, na you come useless pass. You understand? Me, I be think say you be nailed man. See word wey dey come out for mouth. You when if you go wise one man, say you know our culture. Meaning you no come know your culture. As your father dey now, say if you just die now, say you no go marry again, Alex. Or dem wan marry your sister now, dem no go come marry your sister, say your father no dey alive again. So tell make una dey get sense now. Make una no dey bring disgrace to Igbo people. Make una no dey bring disgrace to Igbo people. Igbo people wey we know for that Naija, we dey call them China. Because dem dey think fast and dem dey act fast. But na only you and Lemon now I see say the most useless person wey e dey Igbo people. I be think say you don change the other day, Alex. Now, I be like say you wan make you famous again. And we go make you famous in a very bad way. We go make you get popularity in a very bad way. See everything wey dey happen. And if na you be the really the elderly brother to Lemon, you suppose to do underground work. And this thing be so, tell Lemon say, "Pox, I dey come." You waka around, you waka around. You go go see, try to look wetin dey, talk to them one on one. West one wan make our wife come house. I know say na help you dey, but no be so dem take dey do help. I wan make she come house. You understand me? So we go come settle this thing with as family. Who know say she no go marry again, or who e no go marry again? If you no wan marry Mary again, they will now just escort am go court, go divorce, bring the bride price. You go go talk one on one. You go go talk one on one with Mary. You dey for court, begin dey para, dey yarn pata. Everything wey you dey talk no correct. The one wey Lemon dey talk no correct. Eh? How una go take find solution to your brother? And your brother say dem don give am spiritual belle. Dem don give am spiritual belle. As you dey talk now, na so you want to save your brother life. And that one no even value him life. I tell you the other day. I tell you the other day say, Joy, when you wan carry you dey go meet pastor and prophet and native doctor, you go receive woto woto. Now you say prophet tell you say forbidden thing na dey do. Prophet and native doctor no be okay. Na prophet come be native doctor now. Prophet tell you forbidden thing. Why you no tell prophet say reveal am to me or pray for your spiritual belle to comot? For your spiritual belle to comot. You dey talk without you no even dey get control. Your word no dey get control. How long you go continue to dey do all those things? How long? How long, Lord of Lemon? Without you no change, without you no change, na so e go just be. Mary don already tell you say she no want again. Now you dey plead, come back home, and you dey bring another thing. If you say make dem even look you and Mary, who be offer? Na you be offer. You and Alex be offer. Na you and Alex be offer. If you na really get responsible father and mother, you no dey see. I dey only use King Figo father take dey even dey make reference. When your house dey burn, your house dey woe, King Figo father enter inside. Na she still bring, sorry guy, na he still bring this thing say, Mary, go back home. Mo we give Lord of Lemon 1 week, 2 weeks to e brain to come down, and you go. But long, today now, Lord of Lemon no dey talk that one say, Mary leave me, Mary leave me, Mary leave you as how? As your uncle dey tell you say, Mary leave. Why you no tell your uncle say, no, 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 Mary go nowhere, Mary go nowhere. No, we dey, but you close your mouth. You close your mouth. Una dey talk pata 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 pata. Alex, when e supposed to come and correct that word from your mouth, e no correct. All of them put eye for your body. All of them, you yourself, you be mumu. Lemon, you be goat, goat. When e get three horn. All of them put eye for your property. Both your father, your mother, the two wives wey you be say you marry, all of them, na they are into your property. Whether you get to, whether na audio, I no know, I no know. As you let us know say you get property, meaning all of them dey. Father no fit stand as a father, mother no fit stand as a mother. Even senior brother no fit talk where he supposed to talk. As e dey, as e dey now, as e dey, your father supposed to tell you say, invite dem come. You no pay any bride price for Joy. Tell Joy to leave. Tell your Mary, tell your people to return that bride price. You go and sign divorce. If not, e reach your hand again. I need my, I dey see my son for life. Yeah, e more important than me. Na me train them. Na me take care of them. If with one good year, you go recover with for all pains wey e be say dey pass through for life. Na God get power, but no one to tell you, give you advice. You dey drag property now, you don get spiritual belle, your document lost. You say dem don go dey price the document. Dem don go dey price the document. Wetin you do to secure the document? Nothing. Nothing. As you see say your lawyer get this thing, go write signboard put for there. As you write am, go do C of O. Swear affidavit to cover that property. I no go say because say this saga make your property go lost. Never. You suffer put. So, my dear, everything wey you allow less dey talk, Lemo, una no just get brain. If you continue like this, you dey worsen the situation. Fight as a man. E don happen like this. E don happen like this. Now, whether you go fit control your own, na the first temptation na e come so. Whether you go fit control your own. Coming out to talk, Alex, you this one, prophet say, prophet that. Prophet say, evil prophet, na dey carry you go. If forbidden thing dey happen, you know how dem dey do am. Carry dem go your family. Go use two of them take oath. Yes, who no wan take oath, we leave. Ah, na tradition. Na everybody grow in tradition way. Church cannot change you from wetin you believe say you believe on. If you don't know say you just dey do this thing, go, I go pack dem go. Before you spend 200,000, dem don do everything. Pack, put your hand for this thing. If you know say you sleep with another man, you have anything with another man, you know wetin dem dey give to man, wetin dem dey, wetin e no good, you give am to your husband. You don use juju cook for am. You don use this one cook for am. Put two of their hand there. Make dem take oath. Dem go take. So who no wan take? You let am know say, "I no wan see you there. I no wan see you." If Lemo say na there, you tell Lemo say, your father go tell you say, "From today go, you no be his son again." Carry you, carry your money go. Carry you and your money, una go. If you like, you kpai away. If you like, you kpai away. Na so. Now, you no fit do anything. You dey make call, dey make call. Alex, Alex, Alex. Alex dey fear because of this your matter, dey fear to even get girlfriend. No, you talk of say wife. So my people, na wetin be say dey go on, na be this so. He don dey come out say, now another one, now Lord of Lemo don still come out with another one, say, na wetin dem call am? Say Mary say she na offer, whereas no be offer. Offer or no offer, person no collect bride price from you. Offer or no offer, person no collect bride price for you. When Mary dey there, go, you see her mother there? No. You see her father there? No. But person wey e take care, wey she dey stay with, dem dey there. And dem collect, dem receive una wella, collect bride price for una. No be dem dey worry you now. Na you dey worry yourself. Na you dey, dem never call you, come tell you say na fake marriage you dey o. Na you do. But you, when you marry to Joy, when you get papa, who go do introduction, no be your father, her father house, na for do introduction. You no see say brain no dey with you. When she carry you go her mother family, go do introduction. You no see say brain no dey with you. Go treat your stomach. Okay? Go treat your stomach. Na there, wetin dey worry you, wey you no take get sense, na there from dey come. Go treat your stomach. You never know wetin be say you dey talk. Okay? You never know wetin be say you dey talk. And if you continue like this, if you continue like this, you go see say e go hard for you. My people, God bless you all for watching. See you all.